Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki pulit jongka umkiang patrolling post East Jaintia Hills District kat baginang pelong ya kajing penap ketem. Ha rata cira anti-infiltration checkpost East Jaintia Hills District ha ka kharwetre ukalan kot arjapsan kila yok kurup ya ki dawai kuli amphetamine na ki arngot ki kentai Manipuri ki pasyong ha kawai ka kali kamai force traveler ka barangwan na kithan Assam. Ki kubor na ki pulit kay thuo ba ki pulit ki balapet bat bishar bniaru ya ki kot kisla ki pasyong kali kila yoi ya kawai ka kentai ka balatip kerteng kum ke esta ka ba kila ishan khamat ba bat kat ba kidang khanra ya ki pela jongki kila lap ya kawai ka pela plastik rongyong bala buri ba hadien kasit bat na ka plastik kila lap badon lai teli ki jingsong ki baret bala sop ba ki don arpau teli ki pela ki baret bat hapo kini ki pela baret la thep hadu arspa teli ki dawai kuli. Hadien baki pulit kila toket ka este kala itu bakala wan lang bat kanana ajungka. Ha ka bakaniru kala ra ikidawai kuli. Kumta ki pulit kila rano ya bro arngut cha office jongka rata cira checkpost. Ki pulit kila kemno ya ka este kabala lai punyo sem karta kabasa akashnong lapalang mau bena East Khasi Hills bat ya kanyanisen kabala saupusan sem karta nakashnong Bithel Veng New Lamka Chura Chanpur Subdivision Manipur. Hadien bala tes ki kita ki dawai kuli. Kilalap kita ki dawai kuli. Kita ki dawai drug amphetamine. Na ke esta ki pulit kila yok kurup saus pak 9.2 gram ki kuli dawai. Kila kurup hadu kumbasan hajar teli ki dawai kuli. Bat nakamat jongkan nian nesen pat kila yok kurup saus pak 9.10 gram ki bakan top hadu san hajar teli ki dawai kuli. Ki pulit kila register kes halum shnong police station bat pengat apo ki kendon an jong ka NDPS Act bat kat adu menta ka jing toket karang ya jkhaman.